El compresor Carlyle 06T es una serie de compresores de doble tornillo semihermético, diseñado por Carrier para aplicaciones de refrigeración comercial de alta, media y baja temperatura, ofreciendo alta eficiencia, un diseño 15% más pequeño y ligero que los alternativos, y capacidades desde 15 hasta 50 HP. Son tolerantes a la inundación de líquido y compatibles con refrigerantes como R22 y R134A. El diseño del compresor 06T no tiene válvulas de succión ni de expulsión, permitiendo manejar mejor el reflujo de líquido y aumentar la confiabilidad del sistema. Proporciona hasta un 50% más de capacidad en un tamaño compacto, ideal para optimizar espacios mecánicos.